Is mála an gháil na spragas mé obair agus tuigim go míon annachchuid trasóirí gin sa táhair sa Daingean agus is brála trasóirí agus cuairteoirí a hagan ó híana atá chungar an baganga na chlosháin. Is Mr. Róisín Dalby agus tá sé mbliana díag d'aois. Bhím mar wrestlaí i Café beag sa Baile chuisianta sa Daingean de go Café. Beidir go se chuthach ná fuil an gháil choláidir againn sa tíre heile ach is dólam goil a gháil ins na héine agus uanta ní bhíon nach coppla nod ó dhaoine chun an gháil na labhairt agus is málam banú tígháil dús na héine chun go dtuigeann siad goil a gháil na goma agus go bhfuil sástaí labhairt agus is brála daoine na mé seo. Nuair a chluiseann mo chomhaibrí mé learcán le na customéirí sprangate chun labhairt leo. Brála man slí go dána mar fad le chéile agus go gur san núildóibh go bhfuil a gháil na gom agus thug sé an seans dó siúd chomán gan a labhairt lom thnáis. Tá sé deas a hantas a gháil don obair tháinig déanamh.